Iyo, yo, tunggu ta. Proyek yang madam lauik tu. Iyo, ade-ade. Entah le tibo tu. Iyo, yo, aman tu. Lah, ade. Assalamualaikum. Manga tu? Nonton filem jo ang, Den. Filem ah? Pangadian Amak. Tapi sero jo filemnyo ko. Bisa dikecekan nak. Ngeri. Filem hantu yang baru tu. Filem hantu. Oh, lah nonton, yo. Manga eh. Ngeri filemnyo. Kok, ba kok loncengnyo ciek se nada jo. Kalau banyak irama tu balagu lo eh. Sumbarang nyo. Adu-adu tanyo eh. Jadi, emang sangajo lonceng tengkeng, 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 kan mode tu bunyi kan? Iya. Ah, itu kalau banyak irama, jadi orgen lah jadinyo. Ah, amaknyo lalok sajo, ah, baa ko? Iyo, nyo amak latiah mah pulang karajo tu lalok jo lai. Nyo karajo dalam filem tu manu lonceng ciek tu nyo. Lamak karajo kalau lalok tu pek kepiang eh. Kalam filem ndak balampu jo. Kalam baa lah ko? Kalam api nan mati tu baa kini ko. Tapi nyo babunyi. Abih baterai ndak? Ah, itulah. Kurang ngarati lo jo api kini. Ah, tu kalua liak ah. Nyo ado tatanyok, oh, dia kalua, baru kalua. Ah. Ah, muko amak ko baa kalabu jo? Filem kan lamo ko, jadi zaman tu ndak ado barangik doh, jadi pado digigik muko amak dek rangik, mako dipasang kalambu muko amak eh. Oh, mantun deh. Astagfirullahalazim. Nama ni deh? Halo. Ah. Hah? Batal? Mancaliak filem bakalambu. Ondeh lah batal. Ko gara-gara hang ajak-ajak nonton lah batal dong, ayu. Baa caro lo ko deh. Halo. Ah, untuak dunsanak sadoe, tarimo kasih nan alah ma-subscribe, yang lah ma-like, and like, and subscribe. You subscribe is like. Okay, I am like it, you subscribe. Jadi, untuak dunsanak, tarimo kasih banyak nan alah subscribe, and like, and like, and subscribe. Okay, thank you, and very much, you good job, and as a round.